E là. Positivo, una cazzata, una cazzata, ma sicuro, non comincia a far 10. Sì. Noi siamo andati in parcheggio. Perché abbiamo visto che avevo giù un parcheggio. Grazie. Mi dispiace per te. Grazie. No, già oggi mi veniva su un po' di ansia. Ho detto, mamma mia, sabato, 9:30, già così non mi devo mettere a stare. Ho detto, se anche domani mattina, ho detto, infatti a un certo punto Alessio mi ha detto, ma che posso Maura, ma Maura ci fa le 8. Sì, ma Dopo facciamo un po' di calciomercato. 9 minuti. 8 a 1, ma 8 a 2. molto organizzato, eh? Sì, sì, piani, piani. Il giro del distributore. Scusa, cioè. Le 11, non so. Però. A parte che per me Anche qua stavamo pensando eventualmente anche quello. Sì. Ma neanche lì siamo stati. Ho scambiato per te. No, no, sì. Sì. Dopo che ha vinto il 2004, sto anno 18, che sarà finito, dopo facciamo una prova. In tutta la Oh, oh. Ma non tutti i fiori a quello che ha una matura. Mi pareva che non era sopra il muro. Non sotto voi. Come in camera, mi pareva in camera. Sì, come no, Nichi, perché l'avevo posizionato il mobile, finestra, tutta la roba, e la roba, come la Sì, poi mi ricordavo. Tanta roba. Ecco perché. E alore no so se avisâlu parcè se po 18 agns e i toca pagâ. Invezit, invece se ti disi prima, cioè, prima dai 18 agns, però avisâli prima che... Sì, parcè che sto scaricando. Sì, sì. No, parcè che cuant che o ai fat la visite, mi vevin dit che si pues scaricâ. Sì, sì, era 4. No, no. La visita medica par mi. No, ma domani quindi questa più grossa che deve fare 10 millimetri, la vendi al metro. E quell'altra faremo stasera in divisione. Parché poi non ho capito niente. Non so, alle 11 di sera. Io mandât il messaç, Gli era scrit a lui che no rive a lâ a recuperâ par una prova. Ma pensavo una prova medica. Dopo mi, infati, sa che Alessio fa, questo qua. Sì, ma sì, ma cuasi cuasi. Di fâ l'iscrizion e dopo ti rivi, eh. Dopo 10 minûts ti rivi oggi. E mi guardi. Magari per la proroga, può rimandare. Perché ancora ti intendi fare anche il percorso in più, in quella roba che... Ma cuâl? Cuâl è il 16, anche lui. Sì. Che aveva consigliato una cosa. Altri 70, 80. Sì, sì, sì. 3,40. All'inizio magari un po' di più, ma sforzo e anche altri, quei esami che devi fare avanti. No, ma mi cosa dice? Che devi trovare lavoro. E se paghi il corso. No, si è fatto questo periodo Nicky, l'anno scorso che hanno fatto. Eh sì. Tutti mi sono vestita Per questo. Tutti mi sono vestita da sciarpa, mi sono vestita. A casa non passa qua. No, ma tira via il paio, ma no. Una corta che la rompo, Ma io... Però mi ho messo una sola di quelle. E lui. Era più caldo del solito. Poi Io pensavo che gli altri non giocassero la palla perché non erano in grado Lui a questo punto si tratta Mi sembra. No, uno che non è quel che ha aderito. Quando parlavo prima con mia sorella, mi diceva che non andava mai. Ah, sì, sì, sì. Telefonâ al pediatra, mi fa, mi no ghe lu farès fâ, ma adesso che sono all'ultima vaccinazione. Sì. Una vaccinata. Sì, sì, sì. E il me voleva far fare questa trivalenza. Diciamo, mi ha dato forse, sì, e quegli altri, Un paio di volte, veramente. Era dalla parte del porto. No, loro no. Sempre 2-0. Incredibile, non ne prendiamo più di due. Eravamo su 3, 2, 3. Più a destra fondo possibile. Boh, adesso arriva tutto. Ma dai! 4-4. No, non è 4-4. No, no, no. Buona, buona, Paul, buona. Non mi confonde. Sempre per squadra. Sempre per squadra, era meglio quando ai tuoi tempi c'era in uniform. Oh! Oh! Dai! Cancella il gruppo. Esce dal gruppo. Sì, l'ho vista, invece purtroppo. Quando ti ha aggiunto, proprio è diventato amministratore. Dì a tua mamma che per insegnare al tanto. Con la finata distesa. Perché no, perché non è stato collegato, perché non l'abbiamo fatto. Però il problema è che l'abbiamo Porca troia, ho visto il tipo che si No, a mi suporti, secondo me. Guarda che me la rischio pure. Ci sono fatti, ci sono la ritmica. Allora, no, uno che non si può fare. Cioè, ma tu sai che non c'è No, quella calcola che no, ma comunque in quarta come no, in generale. Sai quando Però mi dico, va ben lui, proprio la cartiera di Avete perso? Abbiamo fatto due punti. Abbiamo fatto due punti. E ora gazoil. Ora che il tappo era giallo, era marchiato di giallo, ho detto, guardo, vedo, tutto marchiato di giallo, ma guarda, ma perché vieni molto, cioè, vieni un'altra Teoricamente. No, ma dopo... Poi sono tornato. Ci sono stati vari problemi. Io l'ho detto l'anno scorso. simpatico veramente. Ha vinto una coppa? Cioè, non ha senso. Sì, però tante proprio, cioè, dai per i gol, però tante, Ronaldo ha vinto, Ronaldo che ha fatto il meglio. No, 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 però dico, dai per i gol, Ronaldo gioca con le maniere, scende agli ottavi. Sta, sta, Ma se non capita, se non capita, Perché l'Argentina e il Brasile cosa può fare? Cioè, io non so, tu devi vincere, non sto dicendo che 50 gol a calcio in Uruguay. No, 14. No, ma sicuro. Io, se vai giù. Ma Potremmo andare di fretta, se partissimo alle 8:30. No, dai, mezza e 40. Più 40, 40, guarda, 45. Cosa ha fatto la Germania? È uscita con l'Inghilterra. Ma secondo me però è sotto. Io ti dico, io non mi interessa la Germania, soprattutto. Svizzera, Ovviamente, ieri eravamo qua, abbiamo visto Costa. Ha detto, o lo metti titolare oppure lo calciate. L'Argentina secondo me quest'anno ha una bella squadra. Cioè, una squadra forte. C'era De Paul che è arrivato a 100, De Paul, ma anche Di Maria, Di Maria, De Paul. Sì, beh, non spiega niente. Allora perché non va a fare? Anche lì, magari non hanno anche lì. Infatti Neymar non ce la fa. L'ha tenuta, l'ha tenuta. Va pure, va pure. No, no, no. Come per loro? Pensa che Mascolo del Carlo. Comunque io vado a prendere Salvo. Io penso a pagarmi. Zero congedo, se no, se no li fa tanto. Se no li fa tanto. Li fa tanto. Non sappiamo cosa dobbiamo fare. Ma uno di noi muore. Adesso vanno. Questo è un più 0,5. Questo vale come un gol. Metti. Questo è gol. Tocca. Bravo Turi. Gran sponda di... Là. Loro rovina. Sono 8-0 oggi. Venuti, tre, tre, solo 3-0, è venuto. Metti un tempo massimo. Sì, però il 50-0. Non so. Passi in avanti. Sei incazzatissimo. Neanche non lo riconoscevo. Cipri dopo 25. Poi vado. 3 minuti. Dai, quella qui. Quella qui.